Երանոց Ձայնէն կը շարունակենք մեր հաղորդումը, յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ։ Անոնք, որոնք միացան մեզի Վանայ Ձայնի դիմատետրի էջով, հաճելի ժամեր ձեր բոլորին, տակաւին ձեզի հետ են ձայնի հաղորդավար Անտոնին եւ Հուրին։ Վանայ Ձայնի ստուդիոները ներս մեծ ուրախութեամբ կը հիւրընկալենք Հայաստանի Հանրապետութեան կազմաւորումը եւ Սեւրի դաշնագիրը գիրքի հեղինակ պարոն Յարութ Չեքիճեանը։ Բարի եկած էք։ Բարի տեսանք, ինչպէ՞ս էք։ Շնորհակալ եմ, շատ լաւ, շնորհակալ եմ այս հրաւէրին համար, եւ վարձքերնիդ կատար։ Բարի եկած էք։ Բնականաբար գիրքը ամբողջութեամբ չկրցանք ընթերցել, բայց որոշ, ի միջի այլոց ըսենք, որ այս գիրքը կը տպուի Սիրուհի Պուտագեան ֆոնդ, Ազդակ-ի մատենաշար, թիւ 1։ Հիմա պիտի անդրադառնանք այդ բոլորին մասին, բայց գիրքը ինքնին հաւաքածոյ է յօդուածներու, գրութիւններու եւ այսպէս ամբողջական պատկեր մը ներկայացնելու համար։ Կ'արժէ գիտնալ նախ առաջին հերթին ձեզի համար այս գործը ինչ նշանակութիւն ունի, եւ արդեօք մտադի՞ր էիք գիրք պատրաստելու, թէ ետքը եկաւ գաղափարը գիրքի ամբողջական ձեւով ներկայացնելու նիւթը։ Նախ անի ըսեմ, որ կեանքիս մէջ միտքէս չէր անցած, որ Հայաստանի Հանրապետութեան պատմական գիրք մը գրեմ։ Երբ որ փոքր էի, 1958-ին էր կարծեմ, Սիմոն Վրացեանի «Հայաստանի Հանրապետութիւն» հսկայ գիրքը, հաստափոր։ Այո, հաստափոր, թէ չափով, թէ բովանդակութեամբ, բոլորովին տարբեր։ Այն ատեն բնաւ միտքէս չէր անցներ, բայց այս գիրքը պատրաստելու ժամանակ, ուրեմն յօդուածներով սկսայ, Հայաստանի Հանրապետութեան 100-ամեակի առիթով եւ շարունակաբար 60 յօդուած կրցայ պատրաստել եւ որուն արդար շարունակութիւնը Սեւրի դաշնագիրն էր, 15 յօդուած ալ Սեւրի դաշնագիրէն։ Ուրեմն եղաւ 75 յօդուած։ Այո։ Եւ գաղափարը ուրեմն Ազդակ-ի տնօրէնութեան գաղափարն էր, որ ընկեր Շահանին, որ գիրքի վերածուի, վերածենք այս աշխատանքը։ Շատ լաւ։ Հիմա յօդուածը գրելը ձեւ մը ունի, յօդուածները ետքը գիրքի մէջ ամփոփելը ուրիշ բան մըն է, որովհետեւ տարբեր աշխատանքներ են, տարբեր ձեւով կը պատրաստուի։ Հիմա ճիշդ է, որ գաղափարը եղաւ եւ պիտի գիրքը կազմուի, բայց վստահաբար աչքէ անցուցիք ձեր բոլոր յօդուածները։ Միեւնոյն ժամանակ անգամ եւս աղբիւրներու ստուգում պիտի ըլլայ։ Ետքը Սեւրի դաշնագիր, երբ որ գիրք մը պիտի ներկայացուի, մանաւանդ երբ որ դուք այնքան բծախնդիր կ'աշխատիք ձեր գործերուն մէջ, պէտք է ըսել, որ բաւական ճիգ եւ աշխատանք թափուեցաւ, որպէսզի ամէն ինչ ամբողջական ըլլայ։ Մեզի այդ ճանապարհը ներկայացուցէք։ Այո։ Ուրեմն, երբ որ համալսարան էի, Հայկազեան նախ, իբրեւ ուսանող, արդէն մեզի կը սորվեցնէին բան, ուսումնասիրութիւն կատարելու օրէնքները։ Այո։ Եւ ինչպէս աղբիւրներ ընտրել, ինչպէս շարադրել, գրել տողատակը եւ այլն։ Ուրեմն այս բոլորը համալսարանէն սորվեցայ։ Հետագային ալ ամերիկեան համալսարանի biochemistry բանին, լաբորատուարի մէջ աշխատեցայ։ Այո։ Հոն իմ պատասխանատու պրոֆեսորս, ուրեմն Ման Ռէի մասին, որ բնաւ չեմ, ինձի օտար, ես բնագիտութիւն ուսանած եմ, ուրեմն ինձի այդ Ման Ռէին անունը տուաւ, որ բժշկական գրադարանը կայ, զատ է։ Այո։ Համալսարանին մէջ։ Հոն 1800-էն սկսեալ բոլոր այդ Ման Ռէին անունը փնտռեմ այդ գիրքերու ինդեքսներուն մէջ, յօդուածագիրին անունը, յօդուածին անունը եւ պզտիկ բացատրութիւն, որ ինչ է, թուական եւ այլն, այս բոլորը տետրակով մը լեցուցի եւ ետքը ինքը անոնցմէ ընտրեց, ինչ որ իր նիւթին համար կը յարմարի։ Ուրեմն այս փորձառութիւնը, հետախուզութիւն կատարել, այո, նոյնիսկ չգիտցած նիւթիս մէջ։ Հաճելի՞ էր ձեզի համար, սիրեցի՞ք այդ աշխատանքը։ Այո, այո, քանի որ ամէն անգամ որ սիրես այդ գործը, չես կրնար այլապես աշխատիլ, այո։ Նախ ինձի գործ տուաւ, երկու շաբաթ տեւեց ատիկա, եւ երբ որ ամէն անգամ որ բան մը գտնեմ, այդ Ման Ռէին անունը, կ'ուրախանայի։ Անշուշտ, եւ կ'արձանագրէի։ Կ'արձանագրէի։ Ետքը այդ, ասինքն, միասին կ'աշխատանք։ Ասիկա կաճառին տնօրէնն էր, այս ես անոր օգնականն էի, եւ ետքը այդ մանրէին վրայ աշխատեցանք թերեւս մէկ տարի, եւ շատ յաջող արդիւնք ելաւ, ընդհանրապէս գիտական հանդէսի մէջ կը տպուի, բժշկական, եւ ետքը հրաւէրներ կու գան, եւ նաեւ ֆոնդ կը տրուի, քանի որ յաջող գործ մը եղաւ։ Ուրեմն այս փորձառութիւնն է, որ ինծի քաջութիւն տուաւ, որ ես, այսինքն, պատմագէտ չեմ, ոչ ալ շատ լաւ գիտեմ Հայաստանի Հանրապետութեան պատմութիւն, որեւէ հայու նման, ըսենք, ուսանած։ Բայց քաջութիւնը ունեցայ պրպտելու եւ պրպտումի հիման վրայ այս գիրքի աշխատանքը տանիլ։ Պատասխանատուութիւն է, չէ՞, պարոն Յարութ, այսպիսի գիրք պատրաստելը։ Անշուշտ, եւ տեղ-տեղ, այսինքն, Անջրկեցա՞ք տեղ-տեղ, պատահեցա՞ւ որ չի կրցաք գտնել ձեր ուզածը։ Անշուշտ, այո։ Բայց ինծի օգնութեան հասաւ, ուրեմն, Հայաստանի օրուայ 1917-էն 1921 օրաթերթերը։ Ուրեմն այդ օրաթերթերը բան են, տրամադրելի են Հայաստանի պետական գրադարանի արխիւներէն։ Արխիւներէն։ Հիմա անունը գրահաւաք է անունը, որ կայքէջը թերթ nla.am։ Ուրեմն ան տեղը բացի, գանձ։ Յայտնաբերուեցաւ, հա՞, գանձեր։ Այո, գանձեր։ Ուրեմն օրուայ 26 օրաթերթ ելած է այդ շրջանին։ Մեծ մասը ՀՅԴ հրատարակութիւններ։ Ուրեմն աստեղ թիւերը եթէ տամ։ Համեցէք։ Թերթերուն թիւերը, այսինքն որ թիւերուն մէջ, Չէ, քանի ընդամենը, այո, 1182 տարբեր թիւեր, օրաթերթեր եւ ամսաթերթեր, այո, գտած եմ եւ իմ համակարգիչիս մէջ ներբեռնած եմ։ Այո։ Եւ ատոնք առնուազն, այսինքն թերթերը, օրաթերթերը չորս էջ կ'ըլլային ընդհանրապէս, իսկ ամսաթերթերը, որ Հայրենիքն է ընդհանրապէս, 180 էջ։ Ուրեմն այս բոլորը երկու անգամ աչքէ անցուցած եմ։ Երկու անգամ։ Օրական, որպէսզի նայեմ ինչ ինչ նորութիւն նորութիւններ եղան, որուն մէջ կայ հեռագիրներ, լուրեր, նոյնիսկ նամակներ, նամակներ, հանդիպումներ։ Այո, ամէն տեսակ, այդ առօրեան կ'ապրիս, երբ որ այդ օրաթերթերը կը կարդաս 100 տարի առաջուայ։ Կը փոխադրուիս հոն, այդ տարիներուն, չէ՞։ Այո։ Այս այդ հոգեվիճակի մէջ պիտի ըլլաս, որպէսզի կարենաս այս գիրքը ամբողջութեամբ պատրաստել։ Իսկ այս պրպտումներու մէջ հետաքրքրական է, որ նորութիւններ վստահ յայտնաբերեցիք։ Ամենահետաքրքրական նորութիւնը կամ բան մը, որուն մասին դուք ծանօթ չէիք, եւ այս գիրքի մէջ ներառեցիք, եւ կը կարծէք, որ այս գիրքը ետքը ապագային նաեւ այլ պատմաբաններ պիտի օգտագործեն, որպէս միջոց, այսինքն հասնելու իրենց ուսումնասիրութիւններուն, այս ուսումնասիրութեան արդիւնքներուն, որովհետեւ այստեղ հիմա ամէն անգամ որ գիրք մը կը տպուի, բան մը կ'ամբողջանայ մէջը, քիչ-քիչ կ'ամբողջանայ, չէ՞, տեղեկութիւնը։ Այո, այո։ Ձեզի համար ամենակարեւոր յայտնաբերումը ի՞նչ էր։ Այո։ Հիմա երկու բան, որ մէկը զարմանք պատճառեց։ Ուրեմն Հայաստանի անկախութիւնը, որ մայիս 28-ը, 29-ի Ճիշդ, այդ եղաւ, այո, Թիֆլիսի մէջ, այո։ Հայաստանի թերթերը լուր չունէին։ Ճիշդ, տեղեակ չէին։ Մուտքի մէջ կարդացի, երեկ նախաբանի մէջ կարդացի, ես ալ զարմացայ։ Ուրեմն յունիս 1-ին լուր կ'ունենան եւ առաջին նշումը մեր թերթերուն մէջ յունիս 1-ին է։ Ճիշդ, տարօրինակ է։ Այո, քանի որ Թիֆլիսի հետ հեռագրային կապը Կապը անջատուեր է։ Կը խզուի, այո։ Ընդհանրապէս այդպէս կ'ընէին, խափանարարութիւն, ընդհանրապէս խափանարարութիւն։ Եւ այդ է որ Հայաստանի ազգային խորհուրդը, Արամ Մանուկեան եւ այլն, լուր չունին, որ արդէն անկախացած է։ Անկախացած է, հռչակուած է։ Ոչ միայն այդ, այլ այդ օրուայ մինչեւ ամսուն մէկ թերթերուն մէջ քննադատութիւն կայ Վրաստանին, որ այդ Սեյմի, ըսենք թէ միացեալ հանրապետութիւնը, որ հռչակուած էր, անկէ դուրս եկաւ Վրաստանը եւ քայքայեց այդ վիճակը, իրավիճակը։ Երկրորդ, որ նորէն զարմանք պատճառեց, ուրեմն դասախօսութիւններու յայտարարութիւններ կ'ըլլան։ Այո։ Հա, ուղղակի ծանուցում։ Ծանուցումի պէս, ինչպէս որ հիմա կ'ընենք, այո։ Այո, ծանուցումին մէջ նկատեցի, որ մուտքը տոմսով կ'ըլլայ եղեր։ Ինչի՞ն, դասախօսութեան։ Դասախօսութեան 5, 10, 15, 20 ռուբլի։ Ինչ փոխուեր են օրերը, պարոն Արութ։ Ժամանակները որքան փոխուեր են, դրամով, մարդիկ դրամ կու տային, կ'երթային դասախօսութիւն մտիկ ընեն։ Եւ խուռներամ բազմութիւն կ'ըլլայ եղեր։ Հոս հիմա ամէն ինչ անվճար է եւ դասախօսութեան ընդհանրապէս մարդիկ չեն երթար։ Ինչ փոխուեցան ժամանակ։ Ճիշդ այդ է, որ, Այո։ Հիմա այս նորութիւններէն անկախ, վստահաբար դուք նպատակ մը ունէիք գիրքի պատրաստութեան ընթացքին։ Ոչ միայն այսպէս ամփոփեմ իմ յօդուածներս մէկտեղեմ, միայն ատիկա չէր, որ ձեր նպատակը պիտի ըլլար։ Այո, ամբողջական ընել եւ նաեւ ամէն մարդ իր կեանքի մէջ կ'ուզէ ինքը ժառանգ մը ձգել, չէ՞, որ այս աշխարհէն երբ որ ֆիզիկապէս պիտի հեռանայ, բան մը պիտի ձգէ այս կեանքի մէջ։ Կը կարծէք, որ այս գիրքով, այսինքն, դուք ի՞նչ ուզեցիք հասնել, ի՞նչ կ'ուզէիք, որ հանրութիւնը, անոնք, որոնք ընթերցասէր հանրութիւնը, ի՞նչ կ'ուզէք, որ առնէ այս գիրքէն։ Նախ այն ըսեմ, որ գիրքը հարազատ ներկայացում է, քանի որ օրաթերթերէն է։ Այսինքն ամէն օր խմբագիրը, աղբիւրները յստակ նշուած են։ Այո, բոլոր աղբիւրները նշուած են, այսինքն քիչ առաջ յիշեցի արդէն, 1100 թերթ, այդքան մանրամասն, այո։ Աղբիւրներ կան։ Իմ նպատակս էր, ես ուսանողական օրերէն ներկայ գտնուած եմ դասախօսութիւններու, ըլլայ անկախութեան մայիս 28-ի, ես ալ դասախօսած եմ, ըլլայ Սեւրի դաշնագիրի մասին։ Բայց վերջերս օրին ալ ընդվզած եմ կարգ մը դասախօսներուն, որոնք կատակի առած են բանը, Սեւրի դաշնագիրը, օրինակ։ Եւ քիչ առաջ պարոն Վիգէնին հետ կը խօսէինք, Ռուսիան մի քանի ամիս առաջ ռուս քաղաքագէտ մը յայտնեց, որ Թուրքիոյ արեւելեան սահմանը, այսինքն Հայաստանի հետ սահմանը, տակաւին Ամերիկան չէ ճանչցած։ Քանի որ իրեն համար Սեւրի դաշնագիրն է։ Ուուդրօ Ուիլսոնին, այո, Ուիլսոնին Ուիլսոնի սահմաններն են դեռ։ Այո։ Ուրեմն օրին նախագահը, Ուիլսոնին յաջորդող նախագահը ուզեց դեսպան նշանակել Թուրքիոյ մէջ։ Այո։ Դեսպանի փոփոխութիւն կար, եւ չի կրցաւ դեսպան նշանակել, քանի որ ծերակոյտը մերժեց Ուիլսոնին դէմ քայլ առնել։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ երբ որ դեսպան կը նշանակէ երկիր մը միւս երկրին, պէտք է ճանչնայ իր բոլոր քարտէսը, իր բոլոր սահմանները, եւ այս մէկը չի կրցաւ ընել։ Չուզեց, այո։ Այո, ետքը նախագահը իր պատասխանատուութեամբ, առանց ճանչնալու սահմանը, այսինքն այդ օրէնքին վրայէն ցատկելով, դեսպան նշանակեց։ Եւ մինչեւ այս պահուս այդ դաշնագիրը, ինչ որ ստորագրած են։ Գիտէք, ահաւասիկ որքան նորութիւններ կ'իմանանք եւ մենք կը կարծենք, որ գիրքը պարզապէս, գիրքը ձանձրացուցիչ է, գիրք կարդալը քուն կը բերէ, գիրքը տեղեկութիւններ է, գիրքը այս է, գիրքը այն է, հիմա այդ օրերը չենք, հիմա ան օրերը չենք։ Մենք կը մոռնանք, որ գիրքը մեր ուղեղը, այսօր կը խօսէինք ուղեղի զարգացման մասին։ Գիրքը ամենակարեւոր բանն է մեր ուղեղի զարգացման հետ, ամենակարեւոր ազդակը, որ կրնայ օգնել մեզի մեր ուղեղը արթուն պահելու։ Գալով այսպիսի գիրքերու, որոնք կը կապուին մեր պատմութեան, մեր արմատներուն։ Այսօրուան երիտասարդութիւնը իր պատմութիւնը չի գիտեր։ Հեռու է իր պատմութենէն։ Դպրոցի մէջ ծնողներ այսօր կը գանգատին, որ հայոց պատմութիւն անգամ պէտք չէ, ի՞նչ պէտք ունի հայոց պատմութիւն սորվելու։ Այսպէս բան մը կայ, երեւոյթ մը կայ, որ ոչ թէ միայն նեղացնող է, ցաւցնող է, վտանգաւոր է։ պարոն Յարութ։ Անշուշտ, այո։ Խիստ վտանգաւոր է այս երեւոյթը։ Այո։ Այսօր այսպիսի գիրքերով, մենք չենք ըսեր, որ պէտք է ծայրէ ծայր այսպիսի գիրքեր կարդան, բայց գիրքը իր տեղեկութիւններով, իր աղբիւրներով, ինչ որ կը փոխանցուի եւ պատմութեան կ'անցնի, որքան կարեւոր է, որ մենք իբրեւ ժողովուրդ, իբրեւ ազգ, այս գիրքերը կարդանք եւ զարգանանք եւ իմանանք մեր պատմութիւնը։ Այո, այո։ Որպէսզի հասկնանք նաեւ, այսինքն մենք երկրի մը մէջ կ'ապրինք, որ թշնամիդ եթէ կ'ուզես լաւ հասկնալ, նախ քու պատմութիւնդ պիտի հասկնաս։ Հարկաւ, հարկաւ։ Չէ՞։ Ամենակարեւորը։ Դուն քու պատմութիւնդ պիտի հասկնաս, որպէսզի հասկնաս թշնամին։ Այսօր որքան կարեւոր են այսպիսի գիրքերը մեր կեանքի մէջ, որպէսզի ոչ միայն մեր պատմութիւնը լաւապէս ծանօթանանք, լաւապէս մեր պատմութեան, նաեւ կարենանք քաղաքական միտք ձեւաւորել եւ նաեւ այսօրուան, ինչու, նաեւ վաղուան քաղաքագէտները դառնանք։ Եւ մենք պէտք չունի՞նք քաղաքագէտներու այսօր։ Անշուշտ, այո, այո, շատ ճիշդ է։ Հիմա ան ալ ըսեմ, որ աս գիրքին նման ուրիշ գիրք չի գտայ։ Այսինքն գիրք մը, որ երկուքը միասին կը մէկտեղէ։ Թէ ատի, թէ այսինքն չի կայ, բան մը չի կայ, փախուստ չի կայ, ասի գրուած է։ Չի կայ։ Վերջ։ Օրին գրուած է, եւ յաջորդ օրն ա, եթէ մէկը գանգատած է, արդէն բողոքի նամակ գրած է։ Այսինքն, քննադատական նամակ գրած է խմբագիրին կամ եւ այլն։ Այնպէս որ օրաթերթերու վրայ հիմնուած այսպիսի Ստույգ են, հաւաստի, այո։ Շատ, շատ աւելի հաւաստի է։ Այո։ Եւ Այո, շատ լաւ։ Քանի խօսեցանք երկու կարեւոր թեմաներու, թէ կազմաւորումը եւ թէ Սեւրի դաշնագիրը, այսօրուան պայմաններու մէջ այսօր հայրենի կեանքը տարբեր տեսակ փորձութիւններու ենթակայ է մեր հայրենիքը եւ անշուշտ մեր երկրի հայրենի քաղաքական կեանքը բաւական տակնուվրայ վիճակի մէջ է, եկէք այդպէս ներկայացնենք, ուրիշ բառ չգործածենք։ Այսօր ձեր մտածումները ո՞ւր են, այսպէս, որովհետեւ պատմութիւնը հինը նորին կը կապուի, բան մը չի կայ, որ կրնաս բաժնել պատմութիւնը եւ ետ սկսել, չէ, ասիկա վերջացաւ, հիմա նորը եկաւ, ամէն ինչ կապուած է իրարու։ Այսօր ձեր կարծիքը կ'արժէ գիտնալ, ինչ է այսօրուան տեղի ունեցող կացութեան մասին, ստեղծուած կացութեան մասին։ Անշուշտ որ պատմութիւնը կարեւոր է, բայց մէկ բան ինձի համար յստակ է։ Երբ որ մենք 600 տարի, 540 բան մը տարի անկախութիւն չունեցանք, Ռուբինեան հարստութենէն ետք, մինչեւ 1918-ի Հայաստանի Հանրապետութիւն, այդ շրջանին մեր պատմաբանները որոշ չափով ազատօրէն աշխատած են աշխարհի զանազան կողմերէն, եւ օտարներ ալ, օտար պատմաբաններ ալ նոյն ձեւով արդար պատմութիւն գրած են։ Բայց երբ որ խորհրդային ժամանակաշրջանը եկաւ, ամէն ինչ փոխուեցաւ։ Ուրեմն խորհրդային ժամանակ ամէն ինչ պատուէրով կ'ըլլար։ Պատուէր բառը, այո, այո, շատ յստակ դիպուկ, այո, մինչեւ այսօր Հայաստանի մէջ կը գործածուի դեռ։ Պատուէր։ Այսինքն, եթէ ես պատմաբան եմ եւ աչքիս բան մը անցաւ, այդ մասին չի գրեր, կամ դժբախտաբար աս վիճակն է, որ ամէն ինչ պատուէրով կ'ըլլայ։ Անոր համար է, որ ձեր հարցումին պատասխան, եթէ պատուէր չի կայ, թերեւս մենք նկատեցինք օրին ընդդիմութիւն, ուսանողներ, կարգ մը պատմաբաններ դէմ արտայայտուեցան աս պատմութեան նենգափոխումին դէմ, այո, որ Արեւմտեան Հայաստանը եղաւ Արեւելեան Անատոլու եւ այլն։ Ասանկ, դժբախտաբար, նոյնիսկ հայոց պատմութեան գիրքերը փոխելու ծրագիր կայ, չէ՞։ Փոխեցին։ Ուրեմն աս բոլորը տեղի կ'ունենան պատուէրով։ Աս է։ Պատասխանս աս է։ Հասկցայ, Հասկցայ։ Մենք հոս, ես օրինակ պատմաբան չեմ, ատոր մասին վաղը շնորհահանդէսին պիտի արտայայտուիմ։ Կը փոխէք տեղեկութիւնը։ Կը փոխեմ, այո, կը փոխեմ, կը Մէկը ձեզի պատուէր չըսաւ, բայց։ Ոչ, ճիշդ է։ Հոն է։ Առանց պատուէրի։ Առանց պատուէրի կ'ընէք, որտեղ պատասխանատուութեան գիտակցութիւն ունիք, պարոն Արո։ Առանց պատուէրի։ Այո։ Եւ յօդուածներուս մէջ շատ կան, թերեւս բաւական յօդուածներ, մանաւանդ ձիերու շարքին, Հայաստանի ձիերը։ Այո։ Ուրեմն, Հարվորդի մասը, որ նշուած է, Հարվորդ առաքելութիւնը, հայերէնով չի կար։ Այսպէս մէկ փարագրաֆ, մէկ պարբերութիւն էր։ Ուրեմն, լման Պատմական կաճառը պատմութեան, այս տեսակ պարտականութիւններ պէտք է տայ բոլոր ուսանողներուն, որպէսզի այս, Այսպիսի գործերով զբաղին, այո։ Զբաղին եւ կամաց-կամաց շտկրտեն սխալ տեղեկութիւնները։ Մանաւանդ խորհրդային ժամանակուայ սովետական հանրագիտարանի բոլոր յօդուածները պէտք է վերանայուին, քանի որ անոնք ուրիշ պատուէրով եղած են, խորհրդային պատուէրով, որ, Այսինքն, ի նպաստ, անշուշտ, իրենց պիտի ըլլար։ Այն ինչ որ իրենց չնպաստեր, պիտի չըլլար։ Ազգային չի կար։ Այո, ազգայինի, կրօնականի դէմ։ Բացարձակ դէմ էին անոնք։ Այս բաներով։ Եւ հիմա ուրիշ հետաքրքրական բան մը ըսեմ, որ այս գիրքին մէջ չէ, ձիերու շարքին մէջն է։ Սուրէնեան, չէ, աւելի ճիշդ ըսելու համար, Սուրէն Այվազեանը մեծ գիտնական էր։ Ուրեմն ինքը ծագումնաբանական սերտողութիւններ ըրած է խորհրդային շրջանին, եւ ինքը մետալակիր է, շքանշաններ ունի խորհրդային վարչակարգէն եւ այլն, իբրեւ գիտնական։ Ուրեմն ինքը գիրք մը կը գրէ, որու մէջ հայութեան ծագումին մասին ահագին նորութիւններ իրենց համար, այսինքն, օրուայ խորհրդային տեսակէտին դէմ, որ հայութիւնը այսպէս է, այսպէս է իր ծագումը։ Եւ խոշոր հատոր մը կը հրատարակէ։ Խորհրդային Միութիւնը այդ բոլոր հատորները կը հաւաքէ եւ համալսարանի բակին մէջ կրակի կու տայ, կ'այրէ։ Բարեբախտաբար մի քանի օրինակ ատկէ փախցուած է, մէկ հատն ալ 1968-ին, կարծեմ, այդ օրերուն իմ ձեռքս անցաւ։ Ուրեմն մէկը, երբ որ ես ամերիկեան համալսարանը կ'աշխատէի, իմ ընկերներուս հետ տեղեակ պահած էի, իմ աշխատած լաբորատուար, տարրալուծարանին մէջ, տակը, տակի յարկը, գետնահարկը, մութ գետնին տակի յարկը, Յակոբ անունով պաշտօնեայ մը կար, որ մայքրոֆիլմ կ'ընէր։ Իր գործն էր, այն ատեն, Հիմա OCR, արհեստագիտութիւնը չկար։ Սքեներ, OCR եւ այլն չկար։ Ուրեմն մայքրոֆիլմ կ'ընէին գիրքերը։ Ինքը մայքրոֆիլմ կ'ընէր։ Ուրեմն գացի իրեն, աս գիրքը տարի, որ մայքրոֆիլմ ընէ, ըսաւ, ասիկա շատ մեծ գործ է, աս մեծ ծախսի, այսինքն իբրեւ բարեկամ կարելի չէ ընել։ Աս մէկը մոռցած է։ Կը պատահի։ Ուրեմն ծախսի կը նայի։ Այո։ Ուրեմն, գոնէ ըսի, բովանդակութիւնը եւ ետեւի բաները, աղբիւրները։ Շատ լաւ։ Անդորն, այո, եւ ատոր ֆիլմը պատրաստեցի եւ ան ընկերը, որ այդ գիրքը ապահոված էր, անոր տուի։ Հիմա ի՞նչ եղաւ։ Դուք չունի՞ք հիմա։ Չէ, այդ գիրքը իմս չէր։ Չէ, գիտեմ, ետքը չի պահեցիք, օրի բան մնալ ձեզ, ես միկրոֆիլմէն բան մը չի մնաց։ Չէ, չէ, անոր որ տուի, անոր քովն է։ Այո, անոր քովն է։ Թէ գիրքը, թէ միկրոֆիլմերը իրեն յանձնեցի։ Այո։ Հիմա աս է, ուրիշ գիրքերը, բան, օրին Այվազեանին, միայն աս օրինակը չէր, ուրիշները փախցուցած եմ, այնպէս որ վստահ եմ տակաւին գոյութիւն ունի։ Լաւ, պարոն Յարութ, որքանով կը կարծէք, որ, այսինքն, հիմա գիրք հրատարակելը ինքնին այսպես ուրախութիւն է եւ հոգեկան այդ գոհունակութիւնը կու տայ, կը կարծէք, որ նոր ուրիշ գիրք մըն ալ կը պատրաստէք, կ'աշխատիք, ուրիշ, վստահ եմ, որ ձեր մտքի մէջ արդէն գաղափարներ կան, թէ ինչպիսի թեմաներու նուիրուած կրնայ ըլլալ նոր գիրքի մը վրայ աշխատիք։ Այո, արդէն երեք գիրք համացանցով պատրաստած եմ։ Այո։ Առաջինը Հոմեդմենի Հայաստանի Հանրապետութեան մէջ գործունէութիւնը, որ արդէն համացանցով լոյս տեսաւ, որ ուղղակի զուգահեռ մըն է այս, այսինքն այս տարիներու Հոմեդմենի նույնը, բայց Հոմեդմենի գործունէութիւնը։ Այո, գործունէութիւնը, որ սակայն տեւած է մինչեւ 27-ը, այսինքն խորհրդայնացումով չէ վերջացած, քանի որ ամերիկեան որբանոցներու մէջ շարունակած են գործը։ Աս է, ունիմ Հայկազեանի հրթիռներու այդ շարքը, որ նաեւ գիրքի վերածեցի, եւ Սփիւռքի այդ երկու տարիները, որ վեհափառը յայտարարած էր, անոր ալ 16, կարծեմ, յօդուած է, ան ալ գիրքի վերածեցի, բոլորը արդէն համացանցով կրնան ունենալ, այո։ Այո, հրատարակուած են։ Շատ լաւ։ Ուրեմն, պիտի փակենք մեր այսօրուան հաղորդումը։ Կ'ուզեմ այսպես ձեր շնորհակալական խօսքերէն առաջ, երբ որ նախաբանը կը կարդայի գիրքին երեկ, նկատեցի, որ եռագոյնի հանդէպ մեծ սէր ունիք եղեր։ Եւ ատոր համար խնդրեցի մեր ձայնի փոխարէն եռագոյն երգով փակենք։ Այսօրուան պայմաններու մէջ ի՞նչ կը ներկայացնէ եռագոյնը։ Եռագոյնը միշտ եղած է մեր արմատական, այսինքն հիմը։ Նշանաբանը, նշանը, որ որեւէ, ինչպէս գրած եմ, ես երբ որ փոքր էի, որեւէ գծագրութիւն միշտ երեք գոյնով կ'ըլլար, եռագոյն։ Կարմիր, կապոյտ, նարնջագոյն։ Միշտ այդպէս էր։ Եւ այդ յոյսը վերջը, երբ որ սկաուտ եղանք, ամէն կիրակի դրօշակի արարողութիւն, այդ յոյսը, որ պիտի անկախանանք, այն ատեն անկախ չէինք տակաւին, ուրեմն վերանկախացումին մեծ ուրախութիւն եղաւ, եւ հոս պզտիկ դրուագ մը պատմեմ։ Առաջին Հայաստան այցելութեանս, 90-ական թուական, անկախութենէն ետք, երբ որ օդակայանէն դէպի պանդոկ կ'երթայինք, ընկերներով էինք, ուրեմն ճամբուն երկու կողմերը եռագոյն դրօշակներ կան, զարմացայ, ըսի որ Հայաստանի մէջ, նայ, նայ, որ ընկերներս ըսեմ, եռագոյն կայ, այսինքն այդ բանը, անշուշտ որ պէտք էր ըլլար, բայց ես նոյն պիտի բաժնուի։ Ինչ լաւ։ Այո։ Այո, վարձքը կատար ըսենք, այո։ Իսկապէս, այո, իսկապէս մեծ ուրախութիւն է ինծի համար, եւ ինքը շատ սիրայօժար կերպով այդ մէկը որոշեց, եւ ուրեմն ով որ ներկայ պիտի ըլլայ, ձրիօրէն գիրքը կը ստանայ։ Մակագրէք ալ վստահ։ Այո, պիտի մակագրենք։ Մինչ այդ ըսեմ, որ այս գիրքէն օրինակներ ղրկուած է Սուրիա, Իրաք, Քուէյթ, Յունաստան, Ֆրանսա եւ Ամերիկա, Լոս Անջելեսի Ապրիլ գրախանութը Ամերիկայի պարագային։ Այնպէս որ կրնան մեր ունկնդիրները եւ ակնդիրները, եթէ կ'ուզեն, կը փափաքին ունենալ։ Վերջին խօսք, պիտի փակենք մեր հաղորդումը։ Նորէն պիտի շնորհակալութիւն յայտնեմ տէր եւ տիկին Սարգիս եւ Ժիւլի Պուտագեաններուն, որոնք այս նեղ պայմաններուն, տնտեսական դժուարին օրերուն, հայ գիրքի Հաւատալով, այո։ Այո, հաւատալով եւ խանդավառութեամբ այս գործին ձեռնարկեցին, շատ շնորհակալութիւն, եւ ինչպէս քիչ սկիզբը ըսիք, ասի մնայուն արժէք մըն է, որ սերունդէ սերունդ պիտի օգտագործեն, հապա՞։ Այո, պիտի իբրեւ աղբիւր եւ ուղեցոյց նաեւ։ Այո, այո։ Շատ լաւ։ Բարի եկած էք, յաջողութիւն կը մաղթենք ձեր աշխատանքներուն։ Սիրելի ունկնդիրներ, եւ ակնջին հոս մէջտեղ դնեմ «Հայաստանի Հանրապետութեան կազմաւորումը եւ Սեւրի դաշնագիրը» Յարութ Չէքիճեանի, սիրելիներ, գրիչով, եւ շնորհակալութիւն ձեր ունկնդրութեան եւ անոնք, որոնք հետեւեցան մեր հաղորդումին։ Բարի եկած էք եւ յաջողութիւն ձեզի։ Շնորհակալութիւն ձայնի հաղորդավար Անթոնիին, ձեզի հետ էր Հուրին, եւ ցտեսութիւն։